Mwanzo kwa njia agenda jamaa ama kama msema matemo aje. Ndio kama msema matemo aje. Hapa nje mama sikia. Kaba iba zinto nani? Ate zingo bila ngalo pesa ndo zako bwana. Ali yeso renga shake. Wada? Ase pa kuna nitie gas kuno. Ombi no pesa yano nitie gas. Zingo bila podi sasa kuna nijibuli kita hapa hapa sasa. Oh, guys, nkani ndimene gulu limene ndi gulu la ndani. Definitely tikudziwa kale kuti ndiye kuti ndila MC gulu limene lili. Komano, but why? Kagulu kupanda dzina, kagulu kupanda chani, kagulu kazigawenga basi. Izi zimene ayamba basi. Iyi ndi nkhondo. Anthu amatopa. Anthu amafika posaina. Boma. Narengera mademo. Right? Ena sofana machenao. Actually, it's peaceful protest. Ndikumacho kumene kundithu kwa peaceful kosa kuti isoma kuti yayi. Kuma kwantendere, kuma kupeza kwene uzoti mukutuma anyamata asongata amene wawa, anyamata akuba asongata amene wawa. Ndamene akubwera ndikumapanga choncho. Maba zinthu magali matumano wake, kuma kabagali moto, something like that. Izizi zizakubwelelani nokha kutsogolo kono. Izizi you guys are creating monsters. For anthu hapa kuona. How can you justify this one? Izi mungazipange justify banje izizi. Mangazikile kumbuyo izi. And you are saying you saying nothing. Simugwa nkhulapa kena kali koseza khoza ndi anthu amene wa. And anthu amene wawa awukhaso pamodzi ndi a police aja. You see, nde aifeni malangizo chabe. Kana kuti koma osasangalala kwambiri, musatayirire kwambiri. Dziko ndi limodzi, Malawi ndi mmodzi, palibenso Malawi winaso. Palibe Malawi winaso oti ife tikakhalako yayi. Malawi wathu ndi yemweyu. Zemu kupanga basi. It's the biggest mistake. It's the biggest mistake. Chabwino. Like, share, Malawian cameras, right.